Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Coca. Coca-Cola. Sia. Siavaja. Akasun. Makasun. Angilipangilipus. Ai. Taamatut. Uakukkuk. Imatut maanna akisartarput ilaa. Ija. Suu. Halai. Halai. Issittormiuaqqat aallartippoq. Ullias. Usiaamma misiginnikuusara. Imaalisarluni. Taava taamaaleqikkuta marloriarluta. Taava amerliartuaartillugu. Ilisarivara. Misigissavarput. Qaa. Ajo, uakukkuma. Aamma? Misoqqissavarput. Aap. Fire killippunga attaannguit ilaa. Ja. En, en, to, en, to, tre. Aap. En, to, tre, fire. En. Ai, uakukkukujussuaq. Naggataaq femmi qaangerniarsaassavarput. Okay, femmi, firemi aallartitta. Firemi, okay. Kuju misilinnikuunerlugu taanna. Ila. Immaqa ilitsersuussinnaavat. Ila. Aamma tulliani maani. Ullumikkut maaniinngitsoq. Uani unngilaassaaq. Sooruna? Tassa eqqaamaviuk, misiliigatta, Kaju misiliigami, Giitikkummaa Carstenillu takunikuuagut ingittakajaa, naa, qanormaa? Qitittakajaa, naa. Ingittakajaa, unittakajaa. Aa, uffami. Ingittakajaa, unittakajaa, qitittakajaa. Qitittakajaa. Uanga taanna puigortuaannanngillugu. Unittakajaa. Tassa danskisutaallugu. Stopdans, stoledans. Stoledans. Ja. Aamma imaattoqarpoq. Kostedans. Taavalu limbo. Nå, ja. Kostedans immaqa marlukkaarluni ilaa. Imaluunniit pisariaqanngilaq. Amerlasuusinnaapput. Aa. Ingerlaqatta. Taava tunniuttarlugu ilaa. Marluinnanngoraangamik qanoq ittarpit? Kaaveriarluni tunniullugu, kaaveriarluni tunniullugu. Nå. Ilaa imaaliunnaleqinagami. Immaqa allat imaluunniit atuartut ilisarisimassavaat. Uanga meeqqat atuarfianni tassa ilikkarpakka taakku pinnguaatit. Aa. Immaqami aamma taakku aatsaagin. Ja. Tassa assigiinngitsorpassuarnik pinnguaateqartarami ilaa aamma. Taanna aamma sunama eqqaanngit? Kostedans. Aa, limbo eqqaanngit. Aa, limbo. Limbollaqqippit? Limbollaqqeruluarnikuuvunga. Eqqaassuaraluarama. Allaat imaalisarnikuuvunga. Soorlu. Imaaqqavunga. Taava imatut uppiinnarpoq. Tung. Taava timit imaaqqallu. Oo. Aamma napariarlunga iikkamut. Taava tung, taamatut. Taamaasissaaq. Suli taamaasinnaavoq. Kisianni taanna uppiinnarlugu sapilernikuuara. Aa. Kisianni immaqa ilikkarneqartussinnaagaluarpoq. Immaqaliaat sapinngikkiga suli. Ila. Qunugilaaginnarigaana. Immaqa meeqqat ilaat taamaalissinnaapput. Eqqaamavara uanga soorlu atuaqatigut taamaassinnaasut. Uanga uppiinnarnanga, uanga innaqqaariarlunga. Aatsaat taamaalisinnaanikuuvoq. Uanga massakkut soorlu. Ammooqqaariarlunga taliga siulliullugu ataaseq taava aatsaat aappaa. Aa. Siullermik taamaammat ataatsik tung soorlu. Uanga aamma napasaartarnikuuvunga meeraalluta. Taava sivisuneqqusaattarluta. Ilaannikkut soorlu niugut siaqqateqqinnaassavagut. Ilaannikkut niut peqeqqalaarlugit. Taava sivisuniuttarluta napaqqalluta. Arlaannik iikkamut attuunnata. Nuanneqisoq. Uanga napasaleqqaarama suuffamut. Suuffamut. Soorlu. Aqittumut niukka nakkartillugit. Oi. Timera. Soorlu tutsillugu. Anninnginniassagaa. Taavalu suuffap, qanoq qitia. Suuffap imaat. Nallarfissaa nuusannguaq. Ulillunga. Nå, tunuani. Nuanneruna, eqaarsaartaleqisaq. Oi, ila. Kajumma aamma takutissinnaagaluarparput sisinnaanerluta. Suli napasinnaagutta. Ja, meerarpassuit tassa eqaarsarneq aamma nuannarisarpai. Uanga qammara napasaqattaartarnikuullunga, napallunga, napallunga sumi tamaat. Allaat silami aasakkut aqqusiniinnarsuarmik meerarpassuulluta pinnguartarfimmi pinnguaraangatta. Taava aqqusineqaraangami tassani napaqattaartarluta. Naalianassaaq. Taavalu puttoq, qanormaa puttoq? Arsaaqqamik. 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 Iikkamooriarlugu. Taava tunuleriaalluni. Iikkamooriarlugu taava akulaatigut arsatissunaqqullugu. Imaaligut taava taava uterpat unngaartillugu taava aappaanukaruma allap akussavaa. Okay. Taava akunngitsoorani aamma ikiliartuaartartut. Ja. Ja, ila. Imaluunniit putumut isertinngitsoq Akulaavatigut. Akulaavatigut. Nå, immaqami imaat qitittugut imaluunniit ingittakajaa, qitittakajaavinngitsoq, unittakajaalu. Taanna takutissinnaagaluarparput ila. Qaa? Hallo. Tassa ullumikkut takusinnaavasi issiavit ingittakajaa Kajup misilikkusukkamiuk. Misililaalerparput. Tassa nipilersuga appissooq. Taava unippat inginniarsarissuugut. Inginngitsoortoq pissooq. Taava issiavit ataaseq pigissavarput. Naggataatigut ataaseq ajugaassooq uanga. Takujumaarparput kinaanersoq. Takujumaarparput kina ajugaanersoq. Inulliaasiila. Nå. Aallartinnassuugut. Kaavissuugut taava qitittarluta. Ila. Immaqaliaas. Ana. Peerpunga. Taava Inullu Kajulu marluinnanngoramik issiavik ataaseq pigissavarput. Taava kaaverujussuarput. Kaavittarlusi! Kaju, pilluarit. Nå, ajunngilaq, Kaju imaallaat ajugaavoq. Ila. Neriukkalaarama ajugaassallugu. Kisianni ajunngilaq. Allamik aamma misilitassaqarpugut. Ila. Unittakajaa. Uffami, puigoraluarpara, unittakajaa. Nalunngilarlu Kaju, Giitikku Carstenikkummaa takuagut. Qitissapput, nipilersugut aallartinnerani, unippat, unipilussuugut, nikeqqinngivilluta. Taava aallarteqqippat, qiteqqissinnaanngorluta. Misilissuarpugut. Kinami dommeriussava? Tamatta immaqa. Aap. Uanga nikittoorunarpunga. Taava peerpunga. Unereertoq. Nikikkama. Immaqa meeqqat isiginnaartut nalunngilaat. Ila. Ajunngilaq, uunga. Aap. Taava dommeriussuunga. Aap. Ila. Akuerivara, ajunngilaq. Akuerivara. Uanga. Naamik, akuerivara, ajunngilaq. Qiteqqinniaritsi. Marluullusi. Ajugaasaqanngitsoorput taava. Maqamilaajunngilaq aamma. Okay. Ajunngilaq ila. Imaallaat takutilaarput misililaarparput. Aap. Unittakaja. Tamatta uninngitsoorluta taava. Imaanna naggataqqissuugut takuniaannarlunga ajugaasoqassaneq. Aat. Aap. Aat. Ilaavunga. Aap. Aap. Ai. Ilissilu ajorani ila. Immaqa ilissi ajugaaginnarussi taava. Ila. Taava marloriajorsarpunga. Nå, ajunngilaq. Pingasoriaq. Nå, ajunngilaq. Aamma ajugaajuaannarsinnaannginnatta ila. Tassa taakku takusitassagut ila. Qaa? Taakkuinnaap. Suu. Takoqqassuugut. Bye. Bye. Uuma takuneqarsinnaavoq uanga qitittartuunngitsunga. Kisianni soorlu meeraalluta breakdancerneq atugaaleraluarnikuuvoq. Taava breakdancerniakujuttarluta. Uanga hiphoppertalerlunga. Oj, tassa aallartikkaluarpunga. Breakdance. Taava natermi imaattoqarluni aniut kaaviseqattaarlugit. Qanga aamma soorlu uunga imaaliorluniu. Ja. Taamaaliortarnikuuvunga. Kaa meeqqat massakkut nalunnginnerlugit tamakkua. Taamanikkummi ila kikkut tamarmik qitittarput. Taava sumi tamaani. Jo, aamma massakkut taamaannerullutik. Kisianni ukua soorlu hip-hopit, breakdancit. Ja, uanga aamma isiginnaartitsiusannikuuvunga, tassami qitinnikuuvugut. Immaqa atuarfimmi arlaannik susoqartoq, taava takutitsilluta, qitilluta, immaqa 3 minutsiugunarpoq. Uagut aamma. Nammineq hip-hopiliorluta, qitilluta, technomik aamma taamani taaneqartarnikoq. Naluara massakkut suli technoqarnersoq. Tassami, suli technosimassaaq. Taava tassa qitilluni taava techno atorlugit nipilersukkat. Taava isiginnaartitsilluta. Kisianni taamanikkut atuaqatigeerralluni amerlasuulluni ila nuannersoq taamatut. Mikinerniit angajullerpaanut, tassami. Klassit aalajangersimasut isiginnaartitsisarlutik. Taava soorlu 3. klassinngorutta isiginnaartitsissamaarpugut, taavalu 8. klassiugunarpoq, taavalu kingulleq. Suu, aaqqanut nuannerpoq. Zoomera atuarneq Qorsussuarmi? Qorsussuarmi massakkut matunikuuvoq. Maani Nuummi. Nuummiittut ila. Uagut matuarput. Imaat 2010, 9, 10. Ja. Uanga kammeqarfimmi Aasianni atualernikuuvunga. Kingullinnguani atuarnikuuvunga anden klasserlunga. Taava Uskimi maani ukaliusaq. Maani Nuummi. Kaa eqqumiik, ukiut qulit qaangiupput. Satoornaavi. Qulit. Aas. 11. Uanga 2008-mi. Aasaq ukiut 13-inngussapput. Nå. Kajupaju ila ajugaasoq. Soorlu takuarsi. Uanga nikittoortarama. Unittakajaami. Taava. Uanga nikinnialaarama. Kaju ajugaatsikkusullugu. Kisianni aamma nammineq ajugaaqassulaarlugu. Uuma uanga ajugaarusukkaluarama ingittakajaami. Ajugaanngitsoorlungalu. Ajugaanngajapputit. Ila. Uanga siulliullugu ajorsaq. Kia ajunngilaq. Ajugaajuaannarsinnaanngilagut ilaannikkut ajorsartarpugut aamma. Aamma taanna ajunngilaq. Ila. Tassa taamaakkami. Massakkut sunaana? Titartakkami. Puising. Tuttunngulertutit. Titartakkamik isiginnaalaaqisa. Uku. Ujukkut. Ujukkut, Uularillu. Isiginnaaqatit. Goddag, tikilluaritsi. Suna paaserusuppiuk uanga Ulla Eriksen? Taamatut ateqanngivipputit, Ulrik. Tinnartuusaarunnaarniarit. Uanga Ujummik ateqarpunga. Ullumi krimmi oqaluttuarissavara. Imatut. Huu, oqaluuserusutaqaat, krim tassa nuann'. Yay! Ulrik, aqulaarniarit, ata. Okay. Krimmi imaappoq. Naqqaa, gummiusaavoq. Qaavatigut taava plastikkeqarpoq. Ikkussortagaalluni. Taava putoqalaarpoq. Taakkunanilu putuni soorlu pituuttarsuaqartoq. Qanorpiaq taagorneqartarnersoq naluara. Qanoq? Ilami. Qulaatungaani putoqarpoq mikisumik. Isigak tassunga piseriarlugu. Pituuttarsuit sukatersinnaapput. Taava ulloq naallugu krimmerluni pisoriortoqarsinnaavoq. Assuli oqaluppit. Oqaluttuarissat tassa eqqaaviusaq piumasaarsornak uangali ajunngilaq ilaahi krim sunaanersoq oqaluttuarissavara. Qaa pissanganaq uparuartorniakujuppallaaqaarma. Uparuartunngilakkit, naqqilaarikkit. Ajunngilaq. Sunaava krimmi? Krimmi tassaavoq siuteroq pilutakkooreeraangat takussaasartoq. Amerlanertigut soorlu pilutaq maagaartumik nuaqartoq taava orneriarlugu oqavaraaqqamik aluttorneqarsinnaavoq. Uu, siuterup krimmia. Mama. Tamassi takorloorpisiuk? Una, Ulla eqqissilaariarit ilaa. Qanormi aamma nerisassat suunersut nassuiassavit? Uanga tuaviinnaavoq krimmi sunaanersoq oqaluttuaripallallara. Anipallanniassaagut, siuteqqut krimmianik mamarunartumik neriniassaagut. Krimmi tassaavoq unnuakkut nilliatitsisartoq. Ilisaraajuk. Sinilluni iluataruttorluni tassanngaanniit uluakkut mittoqariasaarpaluttoq. Tassani nipikasik. Bzz, bzz, bzz. Taava soorlu tassanngaanniit arlaat mikisuaraa, sorluk takisuuk. Uluak attuallugu aparaa. Tassa krimmi timmilluni ilkiinnannut meriataartoq. Tassa taamaappoq. Ilumoorluinnarpisit? Naa, kukkunerup cremi ikaqaraanni taagutaasarpoq imaluunniit tipigissumik timimut taagutaalluni. Tassa creme. Suu, taamatorpiaq ullumi qujanaq. Ilumoorluinnanguatsiarpoq. Meerapalaaq. Ulerikkulliaasiujuullu. Taakkuluunniit. Ilaannikkulluunniit allaat ajorama imminut qasunarilaartartut. Imminut. Imminut unammilaarlutik. Ilaa uagut qanoq taamaattaalaarta. Aluu, uanga inummaateqarpunga, understand Maali, Maaleertungaat. Maali, oh. Maali oqalulaarlanga. Ilup, op, tassaniikkami, op, op. Kukkulaartuaannarlutillu. Tamarmik. Imminut naqqeriaraluarunik aamma kukkoqqillutik. Ila, taakkuliaasiit. Kiuarak. Unaliaasiit. Suu. Nasars? Suu. Aana. Sorliutipparput Uularik. Ujuut, Uularik. Paarlaattoortannguatsiaratsigit. Suu. Aammami. Ujuut. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Kisianni ullumikkut soorlu eqqartukkami nuanneq, uagut soorlu meeraalluta qitilaartarnikuulluta. Ia. Kisiannimilli qitikkiartarnikuuvoq immaqa arlaannut ilaa. Qiajuk Studio. Uffami. Massakkut aamma siullermik Nuiffik. Naluara taamani Qiajuk Studioqanngikkunarpoq. Taava Nuiffimi, Nuiffi kommunip eqqaaniikkallarmat Nuiffimi kiisoq. Aappaluttumik. Aappaluttoq. Qitittarfik. Taava massakkut Nuiffik, qanoq, Inussivik ungasinngisaaniippoq, meeqqanut isersimaartarpoq, qanormaa taasarpaat, ungdomsklub. Inuusuttunut. Inuusuttunut klubbi. Tassa ilaanni uanga taakaniittarpunga. Imaattoq. Illooqqakkukka, illooqqakkumma meerai ilagalugit. Oj. Taava. Bordfodbolderluta. Aa, taakku arsaqqaila. Aa. Nivinngatartarfeqarama aamma taava nivinngatarujoorluta. Aappakaajaraasuusaarluta. Uagut inuusuttuaraalluta sukorsiulluta qilannaq. Ja. Inneruulallu. Ja. Qanga taakaniittaravit? 8., 9., 10. klassiulluta. Nå, immaqa uanga suli taakaniittalinngitsunga. Asuukkit. Qanga qassikkullutit? Uanga isersinnaanngoramali imaattarlunga naa erininni qilanngamiittalernissaa. Tusartuarlugu qilanngaq, qilanngaq. Immaqa meeqqat aamma angajoqqaavisa ilai qilanngaq eqqaamavaat. Ilaa. Inneruulallu. Taavalu Alleq aamma maa. Miki. Miki uagut ilissi angumerinngilissi. Nalitsinni ammarpoq. Aa. Taava taakkua angajoqqaat, angajoqqaat. Suu. Naa. Tassaniikkami. Suu immaqaliaasiit ataatsikkut qilanngamiinnikuusimassasugut. Kisianni aamma inoqalaartorujuusarami ilaa. Massakkut taanna Miki eqqaasat musikskoleuvoq meeqqanik erinarsortarfik aqanuaa. Aa, uffami. Ilinniarfik. Aa. Erinarsornermut. Musikskole. Nipilersornermut ilinniarfik. Nå, tassa Issittormiuaqqat aamma naanialissavat. Aa, oqaluttuaqattaarnerput nuanneraluaq. Ilaa. Aliannaalaarlunilu aamma. Ilaa. Utersaalaarluni. Immaqa aamma eqqartugarput taanna Limbukkut kostedansilu. Misilikkitigu? Ilaa. Taamaalluta misilikkumaarparput aamma. Kaju Limbullaqqinnerlu. Niaqorujussuaqarami ilaa. Takujumaarparpummi. Ajunngissuusi. Bye. Bye.